Kamalpur bazar o chini borok mwkhwi chana tongba. Ba nok ba kaham bwlasa nini nok. Ma mwkhwi chana muchungkha. Guys, tiko naisidi. Mwkhwi chwng 40 taka ni se chai tano mani chikon chikon. Oh my God! Ika iko tabuk khe hapsinai. Ika se face khaile bai yang tei kasa. Yana si sidi. Hello guys, phung kaham, joto dam sokha YouTube channel o, tabuk khe thang tongo. Watwi ni bagwi nogo video khai phimaliya, nogo aro thang khulumnai. Kamalpur o thang tongo, thang tongo, watwi bai tong sugo. Thang tongo tabuk khe. Manik Bandar bazar tongo. Manik Bandar bazar o sopaijak o. Borok ongkhorwi tongo. Sele suka. Watwi amani phaiphuru video bo khaimaliya haino phat phat ma phai. Sokpaikha iko tabuk khe hapsinai. Haino domani bai gudu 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 ma phaikha. Ha? Hai, aro se bui ongkho bai hinkhe bang ongkho kata aro. ভাই, তুমি কোনখানে ফটো তুলতা? Kamalpur stand o sokpaikha tabuk khe phaiwi eko. Bus stand. Yang khe rang ri rimani rang maya kho. Selemani pura sitra suka. Watwi wamani pura mwkhang rok tang bai khena face rok. Kumi phai tongkha nanani, hwnkhe bo phaikhe thanai, bo naisingwi tongo tabuk ang oro. A nana phaikhe chwla kaham kho. Nono amo se rujuri rwsinani makeup bag. Bini bokhorogo. Borok khaisina samo. Bazar hati khai thanai? Ha? Bazar hati khai thawai ta. Hor se tong phu borok. Ba nok ba kaham bwlasa nini nok. Asa nini nok kahama? Ya nok ba khe bara ma phaisi norok. Hai real no nini nok hai tokhalmo. Bara ya hai. Bara ya na ta nini nok na ta he da. Tara rijak ya. Tala ri nang ya da. Tala ri nang ya. Bazar o thana ba kuno rili ya ta na. Ma, ani sing to tamni muniya tong sla. Ani sai toru te bo. Pa, khangrai bokhong se phano aswk tong mano. Chini le, ani le aswk phano si tong maya bwla sa khacha sak ya. Kumui nogo sok pai kya. Das ke tong mankha. Tak te kun wana nang liya. Twi rok bwrwi. Seno bisina saka se rokojak. Bisina nukha hinkhe, ko bera nukha hinkhe punsa sundar huma hai bisina nukhe ang thu ta tongmaya. Ko maya gwnang samung khai tongo, twi rok kharina hinwi ano haino gudu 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 khai chigwi. Tak twi hostel naithok khai gala cha. Bui hinkha hinkhe boyos wngkha hinkhe ko tek sa chwnaya khapu bole tabuk se tebo chwnarwk chwnarwk. Kamchwlwi bo kolom lwk chum thangkhe tebo. Chwla naithok kha ta, chwla buwi, agwi sapa buwi. Tama. Kwbangma se thaichuk nahai di. Thaichuk kaham kaham. Ma mwkhwi chana muchungkha. Sijak thaya tamjani tini salmok sai sani bagwi. Ang khe mwtai nok singna. Kamalpur bazar o sok paijak hati khailaina hinwi. Chwla kaham bai. Wngkha. Bong borok mang tei sini borok kwrwi ta, mwkhwi tong phalnai rok na. Guriwi tong. Kamalpur bazar o sini borok mwkhwi tongna tongba. Tongo. Bong borok mwkhwi tongmang ma sai tongo norok. O jaga kwrwi ta, bazar din simi phaiya ta. Selema singcha. Tongma lang le yang rogo. Twi thang selema. Tok bahan je pailai sini sini. Masa sini. Mo se den chanai. O kangrong chana muchungo hwnwi paima se bwswk thaisa 10 taka. 40 taka ni se chai tano mani chikon chikon. Manung sukha ang le. First time tini o bazar o phaimani. Kamalpur bazar o. Ko yang rogo bo bazar ko. Kaisa mo phai ko tini first. 300, 300 gram. 300 no 45. 45 taka. 50 taka. 50 taka. Duita se. Kwlwi abo norom no. Idi keji 150 taka. Hello guys, gana sidi singra tei misti bo tongkho, kaisa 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 paikha. Singra tongo. Ang khe tamo baro moja pang tini no. Baro moja ni bumung khna. Kamalpuro bono bugini no. Baro moja. Baro moja. Hingke tamo kamo ko chakumura agoi ko ha? Khakulu no tamo kamo? Khakulu. Ni ya che. Khakulu bosok no ko ta. Tamo. Wanjwi kok bai jadi. Eya jadi ang tini no khanao. Sadi. Suru khaidi, boron thai suru khainai. Ang oro thai suru khai rwkha kolsa. Ang boron thai suru khainai, khadi. Asuk oro. Chatani. Ang sa khadi. Non se nai tongnani chamani. Betho. Koi kuphur wng thang. Betho. Iko nai sidi. Mo khe chwng chicken mo sidi wng sa sinai. Tini yoknai jat mang se. Godok bo. Moso hua hua. Omo bo. Moso yoknai jat. Iko khe pes raja. Kwsrang godok tong the mwchwlwi bai muya godok. Oko moso. Dengwi paikha. Kwsrang. Khairokma singcha tabuk bo haima to. Tei otis nungnai da? Ha? Tei otis nungnai da? Ang kok saliya. Ha? A, o, a, i, a, o. Bo bangjak. A, e, i, e. Otis nungwi paise kosto wngjagwi. Wa, bo i, ko, a, hai jol jagwi tongo. Wa, i, i, a, ya. Jol mani hai ta. Kok saliya pho. Mai chanai tong tabuk khe. Ma mui bangmani mai swk wngkha. Iko bini. Ang chaya. Dal chaya de bana. Chaya, ang doya. Chaya, ang. Ang wansa bwsa. Sadi wansa bwsa. Ang sengkari khochai, khochai ko. Ang wansa bwsa sa. Chaya sa tong. Ko ang mai ko. Musiden. Musiden ko. Thok, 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 mali. Teksa pere pere pungri jakliya. Mai chagana hinkhe bayaro mai chamani phunukliya yang chwla kaham lachijak pho. Hello guys, tabuk khe rokoi tongo. Mairok chabaiwi tini ni video baro sano wngkha. Tamo hwnmale kanya no video bo khaimaliya aswk. Bo makeup khaijak khe video khaijakna saya hinkhe. Aboni bagwi video khai phunukmaliya nokno. Hinkhe tini bagwi video bara sano wngkha. Tini video se khaimaliya hinkhe ba. Hinkhe tabuk khe thuisinai hor bo wngkha ba. Hinkhe jotono no hor kaham. Bye bye.